Уӕ райсом хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Мол, рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд! Оля, райсомӕй куы райхъал вӕййыс, уӕд дӕ фыццаг хъуыдытӕ цавӕртӕ вӕййынц? Ой, Махарсон, чи ма сӕ хъуыды кӕны? Фӕлӕ мӕхицӕн снысан кӕнын райсомӕй, боны дӕргъы мын цы хабӕрттӕ ис, уыдон. Мыййаг дӕм вӕййы ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ? Нӕ хъуыды кӕнын. Абон мӕм нӕ уыд, уый бӕлвырд у. Стӕй нӕ хъӕуы архайын, цӕмӕй нӕ сӕры магъзы фылдӕр зилдух кӕной ӕхсызгон хъуыддӕгтӕ. Ахуыргӕндты иртӕстытӕм гӕсгӕ, уӕд ныл къаддӕр хӕцдзысты низтӕ, зӕрдӕ ӕмӕ игӕр кусдзысты хуыздӕр. Уӕдӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй Арсен дӕхи уазӕлттӕм цӕттӕ кӕныс. Бӕгуыдӕр цӕттӕ кӕнын мӕ дӕуӕн дӕр амонын. Уӕлдайдӕр фондз сахатыл стын, нӕ? Нӕ, фондз сахатыл дын ницы зӕрдӕ вӕрын, фӕлӕ ӕхсӕзыл о. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фондз сахатыл дон ӕфсӕддонтӕм хауы. Уӕдӕ ныртӕккӕ ӕфсӕддон кадетон скъолаты чи ахуыр кӕны, уыцы лӕппутӕ дыл бахудтысты. Уыдон нӕ, фӕлӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ, дисциплинӕ аразджытӕ, ахуыргӕнджытӕ вӕййынц. Абон хӕдӕгай сӕ профессионалон бон у. Нӕ бӕстӕйы йӕ снысан кодтой 2007 азы, ис ын историон бындур дӕр. 11 сентябры 1766 азы паддзах Екатеринӕ Дыккаджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд кадетты устав. Фыццаг хатт фидаргонд ӕрцыд офицер-хъомылгӕнӕджы куысты бынат. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Оля, ууыл уыдзӕн абон нӕ ныхас. Тынг раст, Арсен, уӕдӕ райдайӕм. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хатдзӕгтӕ скодтой. Фӕстаг дыууынӕм азы нӕ бӕстӕйы байгом дыууын дыууӕ ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны. Зӕгъӕм, Суворов ӕмӕ Нахимовы ӕфсӕддон скъолатӕ, кадетты корпустӕ, Хъахъхъӕнынады министрады чызджыты пансион. Уӕдӕ махмӕ дӕр цыма афтӕ у, аныхас кӕнӕм ӕфсӕддон скъолайы минӕвӕрттимӕ. Суворовы номыл ӕфсӕддон скъолайы хъомылгӕнӕг Къацты Георги ӕмӕ Суворовон хӕдзарӕгаты Владимиримӕ. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Уӕ райсом хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Уӕ райсом хорз, бузныг. Уӕдӕ нӕ фыццаг фӕнды афӕрсын, ӕфсӕддон дӕсныйадимӕ йӕ цард чи сбаста, ахӕм адӕмӕн сӕ райсом куыд райдайы? Фыццаг уал дын ын зӕгъ, Георгий. Нӕ райсом райдайы авд сахатӕй. Авд сахатыл сывӕллӕттӕ сыстынц мӕ расӕнч режиммӕ. Уый фӕстӕ ӕрбасӕнч тренировкӕты фӕстӕ. Мӕ радтам сын рӕстӕг, басӕттӕ кӕной сӕхи урочытӕм. Сӕ дзаумӕттӕ скӕнч мӕ аходын ма сӕнч. Владимир, зӕгъ, алкӕддӕр дын ӕнцон уыди афтӕ раджы ыстын ӕви уыдис рӕстӕг, куы нӕма фӕцахуыр дӕ, уӕд зынтӕй стадтӕ? Алкӕддӕр бӕргӕ нӕ уыди ӕнцон. Фыццаг заман уыди тынг. Зынгомау дын уыдис, раджы фестын. Афынӕй кӕн, Ну, зындӕр нӕ уыди, фӕлӕ Афынӕй фыццаг кӕн сахат уарзтай, зын уыди. ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ну, Ӕртӕккӕ цал азы ахуыр кӕныс Суворовы скъолайы? Фондз азы. Шестой курсмӕ бахызтам. Ер куы рбахызтӕн Оля студимӕ, уӕд фыццагдӕр ме нгӕс фӕцыдис Владимиры риумӕ. Йӕ майдантӕм ын Йӕ майдантӕм. Кастӕм. Лӕмбынӕгдӕр ма нын радзур дӕ майданты тыххӕй. Галиу фарсы цы майдантӕ ис, адон парады фӕстӕ дӕттынц. Нӕй та Мӕскуыйы радтой, конкурс рамбылдтон ма мын ӕй радтой. Цавӕр конкурс? Кӕд сусӕггаг нӕ уыд, нӕ зӕгъ. Национ хӕзна. Георгий, ӕртӕккӕ Суворовы скъолайы цал ахуырдзау ис? Ӕртӕккӕ нӕм и авд курсы. Алы курсы дӕр ис 100 адӕймагы. Уыцы 100 адӕймагӕй рауайы цыппар класс, 20 адӕймаг. Зӕгъ-ма, Владимир, цӕмӕй бахауа лӕппу уӕ училищемӕ, уӕд цавӕр фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радта? Хъуамӕ уырыссагау экзамен радта математикӕйӕ ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй. Уый фӕстӕ та вӕййы физподготовкӕ экзамен. Мӕ уымӕ цы хауы, цытӕ дзы вӕййы, бӕлвырддӕр ма нын радзур уый тыххӕй. Бег, подтягиванитӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнӕниз дӕр хъуамӕ уа нӕ сывӕллон уа хъомылгӕнинаг, цӕмӕй бахауа уырдӕм, нӕ? О, да. Уырдӕм дӕхи фӕндыдис, нӕмӕнг бахауын. Гыццыл ерымӕ дӕр афтӕ зыдтай ӕмӕ ахӕм ӕфсӕддон дӕсниадимӕ дӕ цард сбӕтдзынӕ, зӕгъгӕ? Ну, гыццыл ерымӕ. Куыд дӕм фӕзынди ахӕм хъуыды? Зӕронд Суворовский раз цардтон. Куы-иу федтон Суворовонтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты. Сӕ уӕлӕдарӕс. Сӕ уӕлӕдарӕс, о. Сӕ дзаума, сӕ дисциплинӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Мӕ сразу бафӕндыди ардӕм бацӕуын. 5 азы мыл цыди, уӕд мӕ хӕдзармӕ рацыдтӕн ӕмӕ загътон, Суворовский училищемӕ цӕуын. Фондз ӕмӕ Фондз азы ирмӕ у. Хӕдзары бинонтӕй ма исчи ис, чи сахуыр кодта уыцы скъолайы? На-а. Мӕ фсадимӕ дӕр баст никуыд сты, нӕ дӕ бинонтӕ? Мӕ цы цӕстӕй ракастысты дӕ хӕдзары бинонтӕ, куы сын загътай дӕ фӕнд? Нӕ сӕ фӕндыди фыццагӕй. Мӕ ардӕм дӕр куы цыдтӕн фӕндзӕм къласы, уӕд дӕр сӕ нӕ фӕндыди. Уый фӕстӕ куы бацыдтӕ, уӕд аивтой сӕ хъуыды? Ну, фыццагӕй дӕр нӕ, фӕлӕ хсӕзӕм къласы уже привыкнуть кодтой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты зындӕр сын уыди, сӕ разы кӕй нӕ вӕййыс, уый, нӕ? Ну, карантин уыди, фӕндзӕм ӕхсӕзӕм кълас. Мӕнӕ зымӕгмӕ нӕ уагътой. Зымӕгмӕ, зымӕгон каникултӕм. Уагътой, уым бадтыстӕм. Училищейы уын нӕ уагътой? Наа, зымӕгон каникултӕм. Уый фӕстӕ та каникултӕм рацыдыстӕм, мӕ фӕстӕмӕ. Уыцы аз сахуыр кодтам, мӕ шестой къласмӕ куы бацыдыстӕм, уӕддӕр афтӕ уыди. Ноджыдӕр карантин райдыди, мӕ сыхгӕдтой зымӕгон каникултӕм ноджыдӕр, мӕ та фӕбадтыстӕм. Георгий, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Кавказы горӕттӕй се ппӕтӕй дӕр уым ис сывӕллӕттӕ. Куыд фидауынц иумӕ? Ну, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ Суворовский училищейы иууылдӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ куыд ӕфсымӕртӕ, ахӕм ссӕстӕй кӕсынц. Уый дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи кӕмдӕр ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц ӕви уӕддӕр сӕ менталитеттӕ хицӕн сты мӕ. Хицӕн сты, о, фӕлӕ куыддӕр кӕрӕдзи бамбарынц, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ тынг ӕввахс цӕрынц, фсымӕры хуызӕн цӕрынц кӕмӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, сымах фӕрцы. О, тынг ӕввахс цӕрынц кӕрӕдзимӕ мӕ вӕйнӕм ахӕм, ну, сывӕллонӕн Йӕ бон нӕ океан не рмӕст чи Мӕскуы, Мӕскуы у, чи Ессентукийӕ, чи Пятигорскӕй ӕмӕ ам нӕхи бынатон адӕм, сывӕллӕтты мад, фыд, йӕ бон океан у йӕ хӕдзармӕ, цӕмӕй сывӕллон дард фӕндагыл ма суа, уый тыххӕй мӕ иу суткӕ сын вӕййы увольнение. Мӕ вӕййы афтӕ мӕ Иннӕты дӕр акӕнынц. Иннӕты дӕр акӕнынц. Вӕййы афтӕ мӕ фондз ӕхсӕз сывӕллон иу бинонтӕм асӕнынц. Афтӕ ӕмхиц цӕрынц. Ӕмхицӕй цӕрынц, ой, иттӕг раст. Уӕдӕ Георгий, цалынмӕ ног Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон скъола нӕ байгом, уӕд кӕм куыстай? Уый размӕ куыстон цыппӕрӕм военный базӕйы. Ахуыр фӕдӕн Казаны военный училище. Мӕ мӕ ӕрырвыстой девятнадцатый бригадӕмӕ, мӕнӕ ам спутникмӕ. Спутникы фӕкуыстон, стӕй уый фӕстӕ ма ротаци уыди мӕнӕ четвертый военный базӕмӕ арвыстой. Ма уым, ӕвӕццӕгӕн, ды хъомылгӕнинӕгтимӕ нӕ куыст? Уым хъомылгӕнинӕгтимӕ нӕ куыстон, о. Ӕмӕ куыд уыди, куы бацыдтӕ училищемӕ, уӕд зын уыди ахуыргӕнӕгӕй, афтӕ дӕ схонӕм, хъомылгӕнӕгӕй кусын? Ӕнцон дын уыди? Ӕнцон нӕу, сывӕллӕттимӕ ӕнцон нӕу. Сывӕллӕттимӕ зын у, мӕ постоянно дӕр хъуамӕ уай сывӕллӕттимӕ. Мӕ сӕ хъуамӕ уарзай, самый главный. Ой, зӕгъын мӕ хъавыдтӕн. Куы нӕ уарзай уыцы куыст, уӕд Мӕ дӕу цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй бацӕуай Суворовы скъоламӕ? Куыддӕр училищейы фӕстӕ, училищейы уыдтон мӕ нӕ хъомылгӕнджытӕ махмӕ куыд кӕсынц. Махӕн училище гыццыл хистӕрдӕр уыдыстӕм. Фӕлӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр почти афтӕ у. Нӕ училищейы куыд вӕййы. Ӕз уӕлдӕр ахуырад куы истон, уӕд адонмӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр бирӕ аивдзинӕдтӕ аивдзинӕдтӕ зын ис, со. Фӕлӕ ну адонӕн уӕддӕр сывӕллӕттӕ сывӕллонмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ бафӕндыди бацӕуын ацы училищемӕ мӕ сывӕллӕттимӕ кусон. Майор Георгий афарстам Владимир, фӕлӕ ма нын ды зӕгъ, йӕ иннӕ сывӕллӕттимӕ Цӕгат Кавказӕй дӕр, Уӕрӕсейӕ дӕр дзы ис ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарут? Ну, фыццагӕй кӕрӕдзи ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтам. Ну, фыццаг аз дӕр дзы нӕ уыди. Фӕлӕ ныр кӕрӕдзимӕ иумӕ цӕрӕм. Ӕмӕ уже Уыдон дӕр сымахмӕ кӕсынц, сымах уӕхи куыд дарут, нӕхи менталитет, нӕхи ирон менталитетмӕ кӕсынц. Ӕмӕ уже цыдӕртӕ зонынц, ӕвзаг дӕр иу гыццыл зонынц, сахуыр сӕ кӕнӕм иу гыццыл. Фӕнды сӕ нӕ ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг? Уӕдӕ, кӕсгӕттӕ дӕр, цӕцӕйнӕгтӕ дӕр, дагестайнӕгтӕ дӕр. Мӕ йер кӕрӕдзи нӕ хицӕн кӕнут, нӕ ӕмбӕлттӕ стут. Йер Фсымӕрты хуызӕн стӕм. Георги, фӕнды ма мӕ афӕрсын. Йер Уӕрӕсейы сӕхи училищетӕ дӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонӕм ӕй мах, фӕлӕ уӕддӕр, куыд зонын, афтӕмӕй уырдыгӕй дӕр махмӕ Цӕгат Кавказы училищемӕ дӕр бирӕ сывӕллӕтты ӕрбахонынц, ӕрбакӕнынц, фӕфӕнды сӕ ам ахуыр кӕнынмӕ. Уый цӕимӕ баст у? Куыд дӕм кӕсы? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ менталитетимӕ дӕр ам куыддӕр нӕ менталитет сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Не гъдаудзинад сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ бирӕты зонын ныййарджытӕ ӕви тыххӕй чи рырвыста сывӕллон ардӕм ахуыр кӕнынмӕ. Суанг ма Хабаровскӕй дӕр зонын ис уым ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр, нӕ? Ис нӕм Мӕскуытӕй, Екатеринбургӕй, мӕн ӕмӕ мӕ уыди Дальний Востокӕй иу сывӕллон. Суанг уырдыгӕй, нӕ? Дисциплинӕйы кой кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хӕринаджы дӕр хъуамӕ дисциплинӕ уа. Цы ис, ахӕм продукттӕ сӕ схонӕм, кӕдон уын нӕй хӕрын, зӕгъгӕ. Фылдӕр ӕмхиц стут пайда хӕринагимӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, махмӕ и нӕхи хӕринӕгтӕ. Уӕхӕдӕг кӕнут, нӕ? О, кӕсытӕ хӕрынц сывӕллӕттӕ мӕ уыцы фарстайыл хуыздӕр дзуапп ратджыни Владимир. Уымӕ ма ну дӕ Владимир ды зӕгъ. хӕринаджы тыххӕй бӕлвырддӕр. Сӕрмагондӕй та Владимир сӕумӕрайсом цы вӕййы аходӕны? Кашӕтӕ, дзулмӕ, цыхтимӕ, чай. Ну, кашты дӕр. Мӕ гуыццыл адджинӕгтӕ. Иу печенье ӕви кӕнӕ иу пряник. Фылдӕр нӕ а. Уый, дам, ӕвӕццӕгӕн, пайда нӕ хӕссы, нӕ? Хуымӕтӕджы нӕ афарстон Арсен хӕринаджы тыххӕй. Уымӕн ма мӕм иу хъусынгӕнинаг ис. Ӕмӕ? Ӕнӕнизимӕ пайда хӕринагимӕ ӕмхиц чи сты, уыдонӕн сӕ бон у. Уӕрӕсейы ӕнӕниз цардыл ӕнувыд интернет-къорд 2011 азы уыдысты бӕрӕгбоны бындуры вӕрджытӕ. Дохтыр ӕмӕ философ Гиппократ ӕрцыд ахӕм хатдзӕгмӕ, ӕмӕ алы низ дӕр фӕзынд ӕнӕпайда хӕринаджы тыххӕй. Сӕйраг аххосӕгтӕ сты ӕвзӕр ӕмӕ ӕгӕр хӕрд ӕххормагдзинад ӕмӕ стресс. Уӕд алцӕмӕн дӕр ис бӕрц ӕмӕ йӕхи рӕстӕг. Махӕн дӕр йӕ афон ӕрцыд рубрикӕйӕн ӕмӕ йӕм бакӕсӕм уӕдӕ. Индийский зарджытӕ Ма цы дӕ зӕрдыл исты Мӕнӕ Джимми Джимми цы зарӕг уарзтой. Ма хъуыды кӕныс афтӕ? О, мӕ мӕнӕ едец хуызы командос. Біз бирӕ уарзы дурважидӕн абон абон у Дзӕбӕх сӕм хъуысты мӕ ай. Фӕсусӕг кӕнон бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, эй. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, эй. Ирон зарджытӕ или вообще? Кӕд ирон зарджытӕ зоныс, уӕд ноджы хуыздӕр. Кӕд нӕ, уӕд та уырыссаг зарӕг афтӕ. Фӕткъуытӕн доргуцай. Ӕмӕ заргӕнӕн зиугӕ. Мӕнӕн иуылдӕр гъордзон зарджытӕ сты. Меломан дӕ? А? Меломан дӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ мах та музыканттӕ Мама мын дзы кӕцыдӕртӕ ранымай, цалдӕр зарӕг кӕцытӕ уарзыс. Афтӕ цы куыд хъуыды кӕнон, афтӕ цы не рхъуыды кӕнон. Гимн. Ирон гимн. О, мама дзы исты хъуыды кӕныс? Ницы дзы хъуыды кӕнын, фӕлӕ йӕ бирӕ уарзын. Мне нравится либретто из оперы Джузеппе Верди «Травиата». Пожалуй, это самая любимая композиция. Красиво. Хъӕдыхъаты Алла, ома хур. Мама дзы ныхӕстӕ хъуыды кӕныс? Мӕ ныхӕстӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Балаев зарджытӕ. Мӕ дзы дӕ зӕрдыл никӕцлӕууы? Алы зарӕг дӕр. Мӕ фыд бирӕ Уый дӕр. Ды нын дзурыс дӕ уарзондӕр зарӕг. Мамайы зарджытӕ, нӕ? Мамайы зарджытӕ сты уарзондӕр. Ирон зарджытӕ дӕр ма мӕнӕ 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 мӕ интернеты кӕмдӕр Джумбер хоситӕ хо дзӕбӕх цагъды фӕндыримӕ, гармонимӕ. Фӕлӕ нӕ бахъуыды кодтон, зӕнхӕй дзӕбӕх куы зонин ацы зарӕг дӕр. Уыд Арсен, дон дӕр цыма адджындӕр у, ахӕм агуывзӕйы куы нуазын, уӕд раст цыма мӕнӕ мӕ сабибонтӕм фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕй раст дӕ, Оля. Советон Цӕдисы ӕнӕ ахӕм агуывзӕтӕй иу хӕдзар дӕр зын ссарӕн уыди. Иуӕндӕсӕм сентябры 1943 азы Гусь Хрустальный заводы рауагътой фыццаг ахӕм агуывзӕтӕ. Советон Цӕдисы алыхуызон уыдысты, зӕгъӕм, фӕндзай, сӕдӕ, 150, 200, 250 ӕмӕ 350 миллилитры. Фӕлӕ тӕккӕ фыццаг агуывзӕйы кой куы кӕнӕм Арсен, уӕд уыди 200 миллилитры ӕмӕ уыдис 16 тигъы. Иу ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ тигъты бӕрц нысан кодта Советон Цӕдисы республикӕты нымӕц. Ӕртӕккӕ арӕхдӕр ӕмбӕлӕм дыууынтигъон агуывзӕтыл. Ерманы айдӕр ахӕм у хӕдӕгай. Йӕ быныл та фыст вӕййы аргъ авд кӕнӕ 14 капеччы. Уӕдӕ нӕ уазджыты дӕр афӕрсӕм, Арсен, цымӕ кӕд федтой фӕстаг хатт ахӕм агуывзӕтӕ ӕмӕ кӕд нызтой дон? Ӕнӕмӕнг. Зӕгъут уӕдӕ, рагӕй бамбӕлдыстут ахӕм агуывзӕтыл? Ахӕм агуывзӕтӕ махмӕ хӕдзар дӕр уыди, нуазгӕ дӕр дзы кодтон. Уый мӕнӕ ныры рӕстӕг? Ныры рӕстӕг нал нӕм и ахӕм агуывзӕтӕ, фӕлӕ Баййӕфтон ма сӕ ӕз дӕр. Баййӕфтай. Махмӕ раздӕр нӕ хӕдзар адонӕй фылдӕр ницы уыдис, ӕртӕккӕ та зынтӕй сӕ ссарӕн ис. Уӕдӕ дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕнӕм. Георги, уӕд дын ӕфсӕддон училище дӕ цард куыд аивта? Ӕфсӕддон училищемӕ мӕ цард тынг раивта. Сӕумӕ дӕр нӕ хъавыдтӕн ӕфсӕддон училищемӕ. Фӕлӕ мӕ фыд уыцы рӕстӕджыты загъта, ды ссӕуыс ӕфсӕддон училищемӕ. Мӕ мын ӕндӕр гӕнӕн нал уыди. Фӕлӕ куы бацыдтӕн училищемӕ, уӕд ӕй бауарзтон. Бауарзтон военные. Мӕ афтӕ ацыди мӕ сӕрд военный училищейы фӕстӕ. Куыд загътай, афтӕ дӕхи нӕ фӕндыдис уырдӕм цӕуын, фӕлӕ дӕхи та цавӕр дӕсниӕдтӕ фӕндыди райсын? Мӕхӕдӕг хъуыды кодтон, зӕгъгӕ, мӕнӕн нӕхи институттӕм искуыдӕм бацӕуын или Согумӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ Казаньмӕ ацыдтӕн. Цавӕр дӕсниӕдтӕ фӕндыдис? Экономический факультет мӕм фӕндыди бацӕуын. Георги, дӕхи фӕндид, цӕмӕй дӕ кӕстӕр дӕхи фӕндагыл ацӕуа? Зоны афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ мӕ чызг уыдтай мӕ постоянно формӕйы хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ йӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй бацӕуа кадетский класстӕм. Мӕнмӕ нассӕдзӕй райдыдта ахуыр кӕнын. Кадетский классмӕ бакодтон, тынг ӕй фӕндыди. Мӕм ахуыр кӕны кадетский классы. Уый ӕнӕуый скъолайы ис ахӕм класстӕ? Цыппӕрӕм гимназийы о, ис ахӕм класстӕ, кадетский класс. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Георги Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербургы ис пансионтӕ чызджытӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм сфӕнд кӕнис дӕ чызджы раттын, зӕгъгӕ? Ну, уже куы фӕндыди бацӕуын, уӕд уже рӕгмӕ уыди. Уырдӕм дӕр фӕнзӕм классӕй хъӕуы бацӕуын. Ерын мӕни фарастӕм классы. Дарддӕр фӕнд кӕны ӕфсӕддон дӕсныйадимӕ йӕ цард бӕттын. Ну, дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Бӕрӕг уыдзӕн. Оля, ам мӕ уарзондӕр фарстатӕй хъуамӕ иу раттон. Георги, дӕ царды уылӕнтӕм фӕстӕмӕ куы акӕсай, уӕд дӕ царды исты ивддзинӕдтӕ скӕнис? Нӕ, нӕ байвин мӕ цард. Иу хатт дӕр ма ӕрцӕрис ацы цард? О. Ӕвӕццӕгӕн дӕр адӕймаг уыдаид, исты дзы ивд куы рцыдаид, уӕд йӕ царды. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, Арсен? Афтӕ мӕм фӕкасти, куы кӕй загъта, экономическимӕ бацӕуимӕ, уый тыххӕй ацы фарста бафарстон. Экономический афтӕ дӕр райстон военный училище, гражданский диплом дӕр нын радтой экономический. Мах Арсенимӕ чысыл викторинӕ бацӕттӕ кодтам Владимирӕн. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ экранмӕ бакӕсай ӕмӕ нын зӕгъай, цы дзы уыныс ӕмӕ цӕмӕн сты уыцы уӕлӕдарӕсы элементтӕ сӕ схонӕм, зӕгъгӕ. Ай у кокарда, худмӕ кӕй кӕнсуй. Ага, Иттӕг раст. Дарддӕр. Уӕд та цы у? Ай та аксельбант. Парадмӕ кӕй кӕнсуй, парадный костюммӕ. Иттӕг раст. Ай та шеврон. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн чи хицӕн кӕны, ахӕм нысан. Уыныс, Георги, тынг дзӕбӕх цӕттӕ у Владимир. Суворовон училищейы кой куы кӕнӕм, уӕд фыццаджыдӕр хъуыды кӕнӕм дисциплинӕйы тыххӕй, алцыдӕр дзы дисциплинӕмӕ гӕсгӕ у афтӕ нӕ, фӕлӕ нын Владимир куы зӕгъид, ӕвӕццӕгӕн уӕм кӕмдӕр цыдӕр мадзӕлттӕ дӕр вӕййы, хъӕлдзӕгдӕр уӕхи кӕмдӕр фӕдарут, мӕнӕ уыдӕтты тыххӕй фылдӕр фӕнды базонын, зӕгъ-ма. Кӕрӕдзимӕ цӕргӕ кӕм ма нӕ уроктӕ куы скӕнӕм, уӕд фӕлладуадзӕн рӕстӕджы хъӕлдзӕг кӕнӕм кӕрӕдзимӕ. Ма цавӕр мадзӕлттӕ фӕкӕнут? Уым хицӕн царди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хсӕв дӕр уым, бон дӕр уым. Хсӕв дӕр уым стӕм, бон дӕр уым стӕм. Ахуыры фӕстӕ фӕцӕуӕм тренировкӕтӕм. Цавӕр тренировкӕтӕ? Алцыдӕр нӕм ис, зарджытӕ дӕр, кафджытӕ дӕр, науи тренировкӕтӕ дӕр, лидзын, легкий атлетика, футбол, гандбол, армейский рукопашный бой, самбо. КВН дӕр нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Алкӕдӕм дӕр фӕцӕуыс ӕви дзы ис гӕнӕн мӕ равзарай, зӕгъгӕ, уырдӕм мӕ фӕнды, кӕнӕ уырдӕм мӕ фӕнды? Бӕргӕ равзарыс, алкӕдӕм дӕр нӕу дӕ бон ацӕуын. Йӕ дӕхӕдӕг цы фылдӕр уарзыс? Зарын, кафын? Ӕз АРБ-мӕ цӕуын, армейский рукопашный боймӕ. Спортмӕ хӕст? Спортмӕ, о. Хъӕлдзӕг та уӕхи куыд фӕдарут? Концерттӕ уӕм вӕййы исты? Исты равдысттӕ уӕм ӕрбацӕуынц? О, уӕдӕ. Вузтӕ рацӕуынц агитаци кӕнынмӕ. Ма уый дӕр хъӕлдзӕг у, уый дӕр интересно у. Ӕз вузты тыххӕй базонын исты. Владимир ӕмӕ уӕхи та искуыдӕм раласынц концерттӕм, равдысттӕм? Уӕдӕ раласынц театртӕм, концерттӕм. Алкӕм дӕр вӕййыс? Алкӕм дӕр вӕййӕм, нӕ. Ер загъта, Мӕскуыйы радтой йын майдан. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, арӕх фӕцӕут, нӕ? Уӕрӕсейы. Ну, алы аз дӕр фӕцӕуӕм. Ахуыргӕнджытӕ равзарынц сӕхицӕн хъомылгӕнинагы. Ма йемӕ кӕнынц куыст, ма уыцы куыстимӕ фыццагӕй йӕ ам дзурынц, уый фӕстӕ та куы рамбылдтай ам, уӕд фӕцӕуыс Мӕскуымӕ. Владимир гер училище куы фӕуай, уӕд дарддӕр хъавыс дӕ цард ӕфсӕддон дӕсныйадимӕ сбӕттын? О. Арӕх хъуыды кӕнын уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Ма о. Дарддӕр дӕ кӕдӕм фӕнды бацӕуын? Ӕфсӕддон университетмӕ Мӕскуыйы. Кӕцы направленимӕ, уый нӕма зонын. Нӕма сбӕрӕг кодтай, нӕ? Нӕма сбӕрӕг кодтон. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы тӕлмацгӕнӕг. Уый уайы, ӕмӕ дӕ фӕнды ӕфсӕддон тӕлмацгӕнӕгыл сахуыр кӕнын, нӕ? Ну, ӕфсӕддон университетыл. Ӕмӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухы куыд бафтой, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Бузныг. Владимир, фӕнды ма ма фӕрсын, ныртӕккӕ ӕппӕт дунейы дӕр зон ӕмӕ иууылдӕр зын рӕстӕг у, нӕ? Ӕмӕ ды та зӕгъыс, ӕмӕ дӕ цард фӕнды дарддӕр ӕфсӕддон дӕсниадимӕ сбӕттын. Ӕмӕ дӕ хӕдзары та уымӕ цы цӕстӕй кӕсынц, цӕмӕ цӕттӕ сты, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр цӕмӕ цӕттӕ дӕ, уый дӕр ма нын зӕгъ. Хуыздӕр уаид ма фестид уыцы хабар. Фӕлӕ мӕхинымӕр алцӕмӕн дӕр цӕттӕ дӕн. Ӕфсӕддон адӕймаг ахӕм хабӕрттӕм алкӕддӕр цӕттӕ хъуамӕ уа. Мӕ дӕхӕдӕг цӕттӕ дӕ, фӕлӕ хӕдзары бинонтӕ та цы зӕгъынц? Ӕвӕццӕгӕн тыхсгӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕн нӕ зӕгъынц. Уый тыххӕй мӕ ӕз мӕ фӕндаг равзӕрстон, мӕ уыцы фӕндагӕй никӕдӕм ацӕудзынӕн. Мах дӕр зӕрдӕ дардзыстӕм мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ фӕуыдзысты, мӕ дарддӕр дӕ царды фӕндаг уыдзӕн дӕ дӕсниадимӕ баст ӕмӕ хорзырдӕм, рӕсугъдырдӕм ацӕудзӕн. Бузныг. Георги, ер нӕ фӕнды хъомылгӕнынады тыххӕй аныхас кӕнынмӕ афӕрсын, уӕддӕр цы фӕсивӕд ӕрбацӕуынц сымахмӕ уӕ училищемӕ, цавӕр миниуджытӕ хъомыл кӕнут уыцы фӕсивӕды? Фыццаджыдӕр хъуамӕ уа патриот. Нӕ хин адӕймаг, ныфсджын адӕймаг йӕ зӕхх хъуамӕ уарза, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ цӕттӕ уа йӕ зӕхх бахъахъхъӕнын. Куыд дӕм кӕсы, Владимир, цӕмӕй хицӕн кӕнут сымах иннӕ фӕсивӕдӕй? Мах дисциплинированный-тӕ стӕм. Георги, вӕййы афтӕ мӕ, зӕгъгӕ, хъомылгӕнинаг ӕрбацыди, ахуыр кӕнын райдыдта уӕ училище, зӕгъгӕ, ӕмӕ цасдӕр фӕстӕ йӕ бон не сси дарддӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ ацыди уӕ училищейӕ. О, уыди нӕм ахӕм Мӕ цӕй тыххӕй? хабӕрттӕ. Ну, йӕ бон не сси. Ма уый цы дисциплина? Йӕ бон не ссис, цӕмӕй уыцы дисциплинӕ выдержать скӕнай, цӕмӕй уыцы дисциплинӕ бафӕразай, уый тыххӕй хъуамӕ ныфсхаст уай. Хъуамӕ дӕм хъару уа, цӕмӕй бафӕразай. Мӕн ӕмӕ мӕ уыди пример мӕ классы. Седьмой классӕй мын аст иу хъомылгӕнинаг. Мӕ иу азы фӕстӕ ӕрбацыди мӕм училищемӕ фӕстӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрбауади нӕм. Мӕ тынг фӕсмон кодта, кӕй ацыди училищейы тыххӕй. Мӕ фӕстӕмӕ райсӕн нал вӕййы. Фӕстӕмӕ уже нал рауади. Мӕ цӕй тыххӕй ацыди? Владимир, дӕумӕ никуы уыди ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, нӕ ныууадзай дӕ ахуыр. Тӕккӕ фыццаг рӕстӕгӕй дӕр ӕнцонтӕй дын цыди дӕ ахуыр дӕр ӕмӕ уыцы дисциплинӕимӕ бастдзинад? Ӕнцон нӕ уыди. Дисциплинӕимӕ о, фӕлӕ иннӕдзинӕдтимӕ зындӕр уыди. Фӕлӕ ацӕуын нӕма фӕндыди никуы. Еркӕд ӕмӕ абон Георгий бӕрӕгбон у, уӕд ма нын гыццыл уый тыххӕй дӕр радзур, уӕ бӕрӕгбӕттӕ куыд фӕбӕрӕг кӕнут? Цы мадзӕлттӕ скӕнут? О. Училищейы мидӕг нын ис ахӕм суворовецтӕ, кӕстӕ бацӕттӕ кӕнынц концерт сӕхӕдӕг. Сӕхӕдӕг ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кӕнынц? Сӕхӕдӕг ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кӕнынц концерт сӕ хъомылгӕнджытимӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн равдисынц сӕ концерт. Заргӕ дӕр дзы фӕкӕнынц, кафгӕ дӕр кӕнынц. Уӕдӕ уын бузныг, Георги ӕмӕ Владимир, ацы райсом нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕн кӕй срӕсугъд кодтат нӕ ацы эфир. Мӕ нӕ фӕнды ма, цӕмӕй Георги нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн исты райсомы арфӕтӕ ракӕнай. Нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, амондджынӕй мӕ ӕнӕнизӕй куыд цӕрой. Ӕмӕ нӕ бӕстӕ сабыр куыд уа, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Бузныг, стыр бузныг, Георгий, Владимир, абон кӕй ӕрбацыдыстут нӕ эфирмӕ, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Дзӕбӕх уӕд. Дзӕбӕх уӕд. Арсен, зӕгъ-ма, зоныс, цавӕр бастдзинад ис астрологимӕ агрономийы хсӕн? Нӕ зонын, Оля. Кӕд ма агрономийы тыххӕй мӕ бон гыццыл цыдӕр зӕгъын у, уымӕн ӕмӕ нӕ хӕдзары цӕхӕрадон ис, уӕд астрологийы тыххӕй ӕппындӕр ницы мӕ бон у. Фӕлӕ та мӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстай мӕнмӕ гӕсгӕ. Иттӕг раст, Арсен. Ӕрӕджы иу телеканалы эфиры ӕвдыстой программӕ «Четыре дачи». Гъемӕ дзы рамбылдта не мзӕххон астролог Куппеты Элизӕ. Сылгоймаг уарзы зӕххы куыст, стӕй йе ргом тынг здахы стъалытӕм дӕр. Йӕ циндзинады тыххӕй махӕн дӕр радзырдта, мах та йӕ дзурӕм сымахӕн. Бон хорз! Алы боныгас дӕр нын цӕут. Мӕ ном у Элизӕ. Ӕз дӕн Багаты чызг, Уырымты хӕрӕфырт ӕмӕ Куппеты чындз. Ӕрӕджы бацархайдтон равдыстыл Четыре дачи. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм равдысты тыххӕй фехъуыстат. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг никуы фехъуыстон, цалынмӕ мӕм нӕ бадзырдтой уыцы равдыстмӕ бацархайынмӕ, уӕдмӕ. Ӕмӕ фыццаг бирӕ фӕхъуыды кодтон, суон сӕ архайӕг ӕви нӕ, ӕмӕ мӕ иуырдыгӕй тӕрсгӕ дӕр кодтон, мӕ бон суыдзӕн ӕви нӕ суыдзӕн. Фӕлӕ ныфстӕ мын бавӕрдтой, ӕмӕ уӕд сразы дӕн. Стод уымӕй уӕлдай мӕм тынг фӕкастысты мӕ бинонтӕ, мӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ ме мбӕлттӕ ӕмӕ сӕ хуысмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр цӕуылдӕрты архайдтон, цӕмӕй мын хуыздӕр уайа Йосы равдысты мӕхи цӕмӕй хорз равдисон. Ацы равдыст, ацы проекты архайджытӕ хъуамӕ кӕрӕдзимӕ цӕуой уазӕгуаты ӕмӕ кӕсой, кӕмӕн куыд конд у йӕ цӕхӕрадон, йӕ дыргъдон, йӕ хӕдзар. Ӕмӕ ма ноджыдӕр ма хъуамӕ равдиса лайфхак, йӕ цӕхӕрадоны чи кусы, ахӕм адӕмӕн. Ӕмӕ ма ноджыдӕр ма хъуыди равдисын исты хъӕлдзӕгдзинад мадзал ӕмӕ фӕстагмӕ хъуамӕ скӕнай дзӕбӕх фынг, мӕнӕ куыд вӕййы, уазджытӕ дӕм куы ӕрбацӕуынц хӕдзармӕ, афтӕ. Мӕ тынг цымыдисаг уыди уыцы хабар. Йе ртӕккӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Санахъоты Сосланимӕ уый дӕр уыцы равдысты архайдта. Мах хорз равдыстам Ирыстон. Ӕмӕ цы сусӕг кӕнын, тынг ӕхсызгон мын у, уӕлахиздзау дзы кӕй сдӕн ӕмӕ йӕ ацы равдысты мӕхи кӕй равдыстон, уый. Уӕдӕ та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Рӕстӕг куыд атахт, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Уынджы цыфӕнды хъуынтъыз ма уӕд сӕйрагдӕр вӕййы адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы хъармдзинад куыд уа, уый. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы бон дӕр уӕ уарзон адӕмӕй хъусат ӕрмӕст фӕлмӕн ныхӕстӕ. Уӕдӕ уын мах та зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Уӕ изӕр хорз, уӕ райсом та хуыздӕр мӕ ивӕд. Зӕгъут ма сымах мӕнӕн, цӕмӕн сӕфӕм фӕсивӕд? Нал уынӕм ӕмгары, нӕ хистӕр кадӕн али. Цӕмӕн лӕсӕм дӕлӕмӕ, цӕсгомы цъар ныл нал и сӕрбӕрзондӕй дӕхи. Куы схоныс ды ирон, ма стил кӕн дӕ былтӕ, мӕ ныхас у ӕргом. Не гъдау сабыргай сӕфы, тархъӕды астӕу не взаг нӕ ферох и цы рцыд. Цӕмӕн у афтӕ ӕз ацы зарӕджы? Мӕ хъуыдытӕ зӕгъдзынӕн, цы ис мӕ зӕрдӕйы. Сымахӕн хъусын кӕндзынӕн, сыстут ма уӕлӕмӕ, Ирыстоны кӕстӕртӕ, равдисут ма уӕ цӕсгом, цы фестут, цы. Хетӕджы сызгъӕрин Уастырджи табу дӕхицӕн, дӕ рахиз базыры бӕмбӕг кӕн, фӕндаг нын амон. Ирон адӕм дӕм кувынц, ӕххуысгӕнӕг сын у, дӕ ном агургӕйӕ та ӕз лӕгау лӕудзынӕн. Хетӕджы сызгъӕрин Уастырджи табу дӕхицӕн, дӕ рахиз базыры бӕмбӕг кӕн, фӕндаг нын амон. Ирон адӕм дӕм кувынц, ӕххуысгӕнӕг сын у, дӕ ном агургӕйӕ та ӕз лӕгау лӕудзынӕн. Кӕд уыди афтӕ, фырт ӕрбадт йӕ фыды фарсмӕ, нӕ зианӕй хъазинаг куы скодтам нӕ цины та. Хуылтӕ цыдӕртӕ, цы диссаг рӕстӕг ныл ӕркодта, кӕрӕдзийы куы нал ӕмбарӕм, фсымӕры фсымӕры куы мары, нӕ бон куы нал у, тӕригъӕд адӕм, цы уыдзӕн дарддӕр, сау мигътӕ нӕ сӕрмӕ дарӕм, нӕхи куыд сафӕм, ӕрлӕуу ма ме фсымӕр мӕ фарсмӕ иу мӕнгомдӕр. Нӕхион байсӕм, фсарм нӕм нал и, Нӕхи цӕсты куы фтауӕм, уадз ӕмӕ айхъуысӕд Ирыстоны зӕххыл мӕ зарӕг. 17 азмӕ цы федтон, ӕз ууыл зарын, мӕ зӕрдӕ дарын. Аивдзӕн махӕн нӕ уавӕр, скӕндзӕн хурбон. Ӕмгар уыдзӕн ӕмгарӕн, хистӕр кӕстӕрӕн. Табу Хуыцауӕн, фыдӕлты кадӕй хайджын уӕнт. Уарзон Ирыстон, кӕд ыстӕй истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн, хатыр мын уӕнт.